Hermano, aquí no se viene una weá, pero ahí se ve el fueguito tampoco. Estamos yo, el irónico, el Giovanni, el Brian, el Scorpion, el ruso y el chino. Estamos terrible vacilando. Hermano, estamos pero muy lejos de la casa. Tuvimos que cruzar unos puentes, las media aventuras, weón. Pero ¿y qué? No importa, estamos los amigos de finales, hermano. Terrible de finales. No estoy ni ahí con ni una weá, no estoy ni ahí con ni un gisculeado. Lo único que me importa es que estoy acá a la concha de tu madre con mi amigo, hermano, vacilando terrible punento, hermano, una fogata al medio de la nada del mundo, weón. Mira la fogata. Mira la fogata, hermano. Se está armando, hermano. Se está armando la terrible fogata. Armar el nuevo incendio, culiao, acuérdate, armar el nuevo incendio. Después van a ver incendio en Santa Juana provocado por unos jóvenes por causa de un calcetín, weón. De un calcetín, weón, porque quemamos, ahora quemamos los oye, quemamos los calcetines del Rucio. Quemamos los calcetines del Rucio, weón. Está pasado a pata, pero no me interesa. ¿Por qué? Porque estamos en fueguito piola vacilando aquí con los cabros, un pequeño copete, weón. Estamos secando el calcetín del Rucio. Estaba sacando las zapatillas, culiao. Hermano, vamos a quemar tus zapatillas después, weón. Ahí está aprendiendo. Ah, decía el pelo. Ahora, cabrón. No se ve nada. ¡Morarino! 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 ¡Que siga la cura! Esa es mi mano. El irónico es que tiene el encendedor. ¿La weá prende todavía? Ya. No sé, pues cabros, ¿qué quieren decir ahora? Moraro, ¡Morarino! ¡Maromira! ¡Morino! No, pero la boleta sí, oye. Leña, bueno, con leña. ¿La leña seca? Sí, weón. Hay que Sí, por ahí hay traer la un linterna, yo voy a buscar. Un calcetín, se ve de ahí, Ya no voy a weón. echarme las zapatillas a la weá, así me jodo. Oye, pero igual la media aventura que hemos tenido, sí. ¿Tú traes la linterna para ir a buscar el Rucio? ¿Va a buscar? Estoy pa'l taco, hermano, me quiero ni Yo ahí, ¿cómo estoy para el taco, culiao? Igual voy a buscar, puedo apañar. Ya. La veo, pero igual. Yesenia, te amo. Mucho, Ahora, muchito, ahora. muchote, infinitamente, mi graba amor. aquí, Te amo. hermano. Graba aquí. Oye, saludos irónicos, culiao. Estamos pasando la terrible de lloro. Saludos para el Giovanni, para el Brian, para el Chino y para el Scorpion, hermano, vacilando de Dios. Blondie, te amo. Ya, Corre. graba, porque ahí se ve. Ahí. Blondie, Oye, te quiero más que la concha de tu madre, ahí no das core. Pero para acá, oye, al otro lado, derecho, ahí. Yesenia, mi amor, te amo con todo mi corazón. Mucho, muchito, muchote, infinitamente te amo, mi amor. Estáis vía. Ya, armamos Giovanni, saludos. Trae la linterna. Saludos para el Rucio, vieja. Ahora, Saludos para el Rucio. Se cayó el chino, se cayó. ¿no? Se cayó. Esa es mi zapa- No, Sí, por eso oye. estén ahí porque... ahora ya, Saludos, por compadre. el Haciendo la tiro. fogatita aquí. Aguanta. Hola, Giovanni. Ahora, compadre, aquí de pana. Ahora, órale, hermano, corre con la weá. Trae la linterna para ir a buscar un poquito No, más ahí yo te leña. alumbro, hermano. Ya, entonces Oye. ¿vas a o no? Ahí yo te alumbro. Vacilando a apaga todo nada, ritmo, pues, hermano. Apagar entonces. Oye, Blondie. Hagamos la Ah, fogata bien y Saludos después para vamos a buscar, ti, weón. Oscore. Saludos para el Irónico, para el Scorpio, para el Chino, para el Giovanni, para el Brian, vacilando a todo ritmo. Mira nuestra fogata, Blondie. Qué blondie, hermano. Lo sé, amor, hermano. Jesse. ¡Soy manso loco! Jesse, mira esta fogata. Estamos puro hombre. Estamos vacilando bulento, mi amor. Te amo mucho con todo mi corazón. Mucho, muchito, muchote, infinitamente. Tenía la media fogata, conchetumare. Me pitió los meos calcetines, core. Dale, compadre. Ahora aquí esa. Me aguanto los queda. Déjala abajo. Galeta, Julián. ¿De qué es ese calcetín? Yo. Ahora graba mi calcetín, weón. Graba mi calcetín. Ahí. No estamos pidiendo un calcetín del Brian ahora. Ahí está. Oye, llegamos más leñita para que tengamos. Cabrón, nadie me apañó con los calcetines. ¿Sí? No, Scorpion. yo no apaño. Tengo Tengamos poquito. a que aparezca la luz, pues, Estoy weón. terrible pobre con los calcetines y yo, culiao. No, apañemos una leña, weón. Sí, vaya a buscar leña. Calmado, hermano, prendamos bien la weá, hermano. Mira cómo está. Chino, era un poquito ahí, para que se vean, para que me vean. Cantamos canciones, ¿Me veo o no? hermano.